Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Qharin wasanchaq warmimantawan kukuchimantawan. Chhaqay llankhaku nisqa urqu chaki kinraypi munay rumimanta wasisito ayñaqana. Ichaqa hanaq pachapiqa kunanraq chayqa parapis wakichikamuq kaq kasqa. Qaqllataq chay t'uqra t'uqra hach'ukunapis waqmanta kutirarimuyta munaq kaq kasqa. Chaypiqa tiyakuq kaq kasqa huk wayna, qhali kallpayuq wayna, Antuku nisqa sutiyuq, munay yana punchuyuq, ujaqaramanta husut'ayuq, qhali makinkunawan chakratapis ruwarpariq kaq kasqa. Kay waynaqa riqsiq kaq kasqa ch'aska ñawi nisqa munay sipasta. Paykunapaqqa kaqmi kaq kasqa llamanku hinallataq paquchanku ima. Kay warmiqa q'uñi k'uchullamanpuni puriq kaq kasqa. Wasi wasi q'uñi k'uchullapipunis payqa tiyakushaq kaq kasqa, phushkaspa, p'itaspa ima. Ay, imanaykusaqtaq kunanri? Ay, ch'aska, imanaqtintaq chhayna kashanki? Imapunicha sunquykiman haykushunki? Manan, aman tuyrawaychu kaypi. Chhaynacha chikaqa. Aswanpas qhawasayki llakisqatapunin. Ari, uj wataña riki iskayninchis kashanchis. Imaymanakunata kaypi munakun. Wasinchistapis manaraq ruwanchischu riki. Chaymantapis manaraq masachakunchischu. Ni wasinchispis kanchu. Wasita ruwakusunman hina chayqa riki runakunapis runa hina qhawanawanchispaq. Qan imatapis ruwankichu. Warmi hina kanki. Qayllaypi, qayllaypi kashanki. Asikunkitaq kanpis. Ay, noqaqa qanta munakuspallaymi mana kuyurinichu wasimanta. Aswanpas chay hinatataq nishawanki chayqa, pasasaq llank'aq. Ari. Pasasaq llank'aq qantaq kay wasipi ima tukuy ruwananchistapis ruwashay, chakrata qhawashay, uywata qhawashay, chay noqataq pasasaq llank'aq. Ancha allinmin kanman chayqa. Kaypi noqa kashasqa imaymanakunata ruwasaq noqa. Chaymantapis qan chay mayman purinki chaypi riki imallatapis aparimunkiña riki chayqa wasinchistapis ruwasunman riki. Ah, chikaqa pasasa paqarin pacha. Aswanpis uj ujachata ñak'arukusunchis, hinaspataq ch'arakirqusunchis. Askha pacha kachichawaqta, hinallataq q'ipichayta wakirichay. Ari. Imachakunatapis aviuchakunata churariway chaywan pasasqa riki llank'aq. Ari, wakichisqayki chayqa. Chayqa pasallanki chay imanaykusun. Yaqapas huk killaña hina qhiparipuq kasqa. Chaymantaqa iskayman, kinsaman hinata. Hinaspa kay ch'askañawi warmiqa uywakunata ancha yupata qhawaq kasqa, hinallataq chakratapis ruwaq kasqa. Tuta chiqaniqpitaq yaqapis paqaripuqraq kasqa munayta kay paqucha willmakunata phuchkaspa, hinallataq llama willmakunata phuchkaspa ima. Ay, pachaqta llakikushani, hayk'aqcha kutimunqa antuku. Ay, ichapascha waj warmikunawan kashan. Chaqay yunka ukhupi riki warmikunaqa bashaq q'uñi kanku ninkutaq. Ay, tatito, imanaykusaqtaq? Amalla qunqawanmanchu. Amalla qunqawanmanchu. Chay wasa urqularu chiqaniqpitaq tiyaqmi kaq kasqa huk yaqapis aswan munay wayna, sapan wayna. Chay waynaqa p'achakuq kaq kasqa yana waytamanta warayuq, ch'iqchi p'itasqa allmillayuq. Ninkun runakunaqa Chay waynaqa tayta mamallansis kay paquchakunaq willman rutuytaqa yachaq kaqasqa allinta. Paykuna rutunku hinaqa chay paquchakunaq willmanqa usqhayllatas wiñarqamuq kaqasqa. Ichaqa kay waynaq sutinqa Rosendo nisqa kaqasqa. Chay kutikaqqa kutimpuq kaqasqa yunka chiqaniqmanta quri q'ipirisqa. Maypichus chay waynaqa qhipaq kaqasqa huk hayk'a watakunata chay quri apamusqanwan. Chaska! Ay, pitaq Antonochu kutirqamun. Ay, manachunan manan rimayninchu. Chaska! Noqan kashani, Rosendo. Manachu riqsishawanki? Ah, Yunkamantan luqsimushani. ah, imaynalla Rosento. Alillanmin chaska. Yunka ukhumanchu purirqanki. Ari, chaqaypin llank'amusharqani. Ah, noqa nisharqani wasinpicha kashan nispa. Mana, mana, mana. Ah, chayqa chayman rirqanki hinaqa antukuyta rikunki chari. Antukuta? Ari. Ari, payqa kusisqan kasharqan. Ah. Manachun kutimuytapas yuyarinchu, ah, noqamanta. Kusisqachu imanantaqri wak warmiyuqchu kashan. Mana, mana. Chikari, imamantataq kusikunmanri? Mana, mana llakisqata rikuyta munaykichu, chaska. Imata, imata chayta nishawanki. Willariway ari Rosento. Antuku, imaynataq purishanri? Chayqa mana allinchu purishan imanantaqri? Hina kashachun. Imayna hina kanmanri? Hina kashachun ch'aska. Manama paypaq wayki kanchu. Imaynataq ahinata niwaqri? Munaspaqa qampis waq qusata maskakullawaqriki. Imayna chay hinata rimawaq? Ichaqa ch'aska allin ashkha pacha qullqiyuqta riki maskakunayki. Qhawariy ar noqa kaypi ashkha qurita apamushani. Ah, imaynata ashkha qullqiyuq hamushanki? Ichaqa sichus kunan tutallapis puñunaykipaq qurpacharawanki hina. Imata chayta rimanki? Chayqa q'alatachu quwankiman. Warmiykiri, warmiykichu qhalisunkiman? Mana, mana ch'aska. Noqapaq manama warmiqa kanchu. Sapallayma kachaniqa. Ah, sapallaykichu kashanki? Ari. Hina kaqtinqa riki qhipari ari kaypi. Chayqa kayta wayk'ukuni. Chayta mikhurinki ari. Hamuy ah. Kayninta, kayninta. A ver, a ver, a ver. Kayninta hamuy. May Chaymanta chayta mikhurquy ari. Rosento, chayta mikhurquy. Chaymanta ya. Ari Kay ch'aska. kay p'unchaykuna pasha sapallay kakuni. Ama llakikuychu ch'aska. Antuku qhali kallpayuq runaqa yunka urayta ripuq kaqkasqa chhaqay chukillust'a nisqa hatun minat uquman maypichus qulli qulli qullikuna ukhupi hinallataq imaymana p'isqukuna ima ch'aqwaynin ukhupi payqa llank'aq kaqkasqa. Chaypi payqa yana warayuq yuraq allmillayuq lliw maki t'uqasqa llank'ashaq kaqkasqa quriq sirk'anta qatispakama. Ah, nanay. Sach'a machito. Ay, quykuy astawan. Quykuy astawan qurita. Ay, kaya kutallaypis tukuruksanñama. Ay, kaytikuy p'unchayña mikhuni mana misk'ichiyuqta. Ch'arkillaypis tukurakapun. Ch'uñuyqa paqarintawan ñak'aychar paqarintawan kashan wayk'urkunaypaq. Ah, nanay. Aswanpis imaynachari ch'askachay. Ay, ch'askachay. Ch'askay. Ch'askay. Ay! Ay, kaytaq quriqa! Kay hina q'illuraq! Ay! Chuy, chuy, uyariway. Sach'a machito uyarimusqasunki. Qhaway ari, qhaway. Kay chikantaq. Kaywanqa imaymanakunatachari ruwanki. Sach'a machito! Warmitapas achkhatachari rantikunki. Ay, chayta rishanki. Manchakuywan haywarina. Ah. Sach'a machituman. Ama kay hinataqa. Ay, haywarimuy. Ay. Maymi chaypi kasharqan. Kaypi, kaypi. Kaypi kashar traguchi. Kukachatawan. Kay, kay, haywamusha. Kay traguchallata haywarimuyki sach'a machito. Hinallataq kay mama kukallatawan. Akuliykapuway. Uspalay. Kay hinata tarqun. Kunanqa pasapusaq aylluyta. Imaynacha warmayanay. Imaynacha kashan. Kaytikuy quriwanqa. Chuy, Tukuy nuqaman imatacha manachu rantiyukusaq. quriwanki? Chhaqay pichusa nisqa urqu kinraypiqa ch'aska ñawi warmiqa p'unchayqa uywakunata michikun pasaq munayllata hinallataq chaqrakunata ima ruwaspa tutataq Ch'aska pasaq munaychapunin kanki. Imaraykutaq chay antukutari maskakurqanki qusaykipaqri? Sunquyta punin suwarqanki. Munakuyki qantapuni. Warmayanallay! Pitaq chay? Ch'askalay! Ay, tatito, ay, tatito, pitaq chay? Imata uyarinkan, ch'aska? Uyarinkichu chayta? Uyarinkichu? May, Pakakuy, ar, ar. pakakuy, Rosento, pakakuy. Maypi, maypi. Pakakuy. Antukuy shunancharqamun. Ch'aska. Pakakuy. Mana imapa, imapa. Pitaq chay? Pitaq kanki? A ver, may. Pitaq chay? Manam imapas kanchu, ch'aska. Imata chikari uyarishani? Manam nuqaqa imatapas uyarinichu. Chay tutaqa antuku pasaq llasaq q'ipillayuqña payqa chayaykamushaq kakasqa wasinmanqa qurita q'ipiyukuspa misk'i rurukunata q'ipiyukuspa ima llij layullaña hump'ipas hump'illaña payqa hinaspataq wasi wasamanta payqa huk t'uqitunta qhawaykurikamoj kakasqa imatachari warmin ruwashkan nispa. Nuqataq hinata mikhusqa mana mikhusqa mina tuqukunapi llank'ayamushani. Chaqay ima kasqan warmitaq waj qhariwan puñushasqa. Imata kayri tutachu p'unchaychu. Nuqaqa allintacha chakrata llank'asan uywata michishanirani. Kunanri imanasaq. Mana hinaqa kayqa kanmanchu. Aswanpas sipirusaq. Imaynatan sipiruyman? Amaña waqasaqchu. Aswanpas sipirusaq. Iskayninta allquta hina. Ah. Hina kay wayqiqa imanakuyta mana atispa chay llasaq q'ipintin kutiripuq kakasqa. Khuyay payqa kutirispa wikch'usqa ayñaqana chiqaniqman kancha kancha k'uchuman payqa chimpaqataykuq kakasqa. Chaypi q'ipinta q'ipirparikuspa payqa q'ipinmanta hurqurqamun hatun yana khururata. Hinataq mari chaytas payqa p'itayta qallaripuq kakasqa. Imaynachus tayta kurakunaq yuraq hatun p'achanchurakuna ajinata. Maypachachus tukurquchipun hinaqa kay chikan ch'uqurutiyuq payqa hatarqamuyta qallarin hinaspataq millaytaraq ch'aqwayta qallariq kakasqa. Kukuchu hina kani. Pin, pinkanki. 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 Nuqaqa qanta riqsiyki. Manachu yuyariwanki? Ay, tayta. Qunqawankichu antuku? Ay, taytacha. Silverio kani. Ch'askaq turanmin kani. Manachu yuyariwanki? Nuqa suqta killa ñawpaqtaña wañuni. Ari, manan hayk'aqpas. Mana. K'atipus ruwayniy karanchu. Qanwan tupanaypaqqa. Nuqapas sinchi llakisqan kani. Imanasunkitaq willaway ari. Usqayta. Qayna unchaymi kutimurqani. Yunka hora llank'asqaymanta hinan warmiyta tarini huk qharitawan ch'ulla puñunapi puñushaqta. Ay, hinan waqakuspa kutimpuni. Manan atinichu manchayukurqanin haykuyta. Chayraykun ch'ullallata yuwaykuni kukuchimanta p'acharukuspa warmiyman haykuyta. Hina mancharichiyta chayllatan yuwashani. Ari, noqa rikuni wayqita. Ya. Ari, noqa rikuni. Ch'askaqa sapa tuta puñun Rosendowan. Wañusqakunaqa tukuy imata rikuyku. Rikurankichu warmiyta. Ari, kunanqa puriykusunchis ari. Hayk'a p'unchayñan kanman karqan. Kunanqa Chay lisa puriykusunchis. warmi, chay Rosendowan. Wañusqakunaqa. Chayllapiñas sinchi ch'amaka ukhupi iskay kukuchikuna kajasqa. Chiqaq chiqaq kukuchiqa apaq kajasqa umanpiqa huk hatun monterata. Ichaqa antuku runa kaqtaq kay chikan ch'uqurutiyuq payqa. Wasimanqa pisimanta pisi chimpayusha kajasqa. Qayllachaykuspañataqsis maypichus kay Rosendo runa nisqa hinallataq ch'aska ñawipiwanqa. Chuy ch'aska, ch'askita. Hay, Millayta punin chay alquyki awillashan, manchachiwan. Ari, imanantaqcha, imanantaq chay alquta yaw, paqarin pacha sipirqusaq chay alquta. Ama, imapaqtaq sipiwaqri ch'aska? Aswantapis apakapusunchis musuq wasinchisman, chaypi qhawanqa riki. May, imatan chay alqu phiñachiwan ari. Qanqa pashaq sumaqmi kasqanki. Pasaqta munakuyki. Ari, ñawpaq qhariqa riki mana hinachu karqan. Qanqa pashaqta much'aykuwankipis, imaymanakunata ruwan. Ashka kaq ñawqa kanchari ch'askita maqa. Imataq chay ch'aska? Ch'aska! Ay, ay, imataq chay? Kukuchima! Ch'aska! Condenado chaykunaqa. Rosendo hamuy kayman. Chika tutas kukuchiqa aparikapuq kajasqa iskayninkuman. Antukutaqsis qhipakapuq kajasqa wasinpi. Chay p'unchaymantas chay runaqa sapallansis qhipakapuq kajasqa. Manam hayk'aqpis warmiyuqchu kapuq kajasqa. Ancha kusisqalla uywankunata, chakrankunata llank'akuspa payqa chay ayñaqananpiqa tiyakapuq kajasqa. Maymaypiqa qhawaykurimuq kajasqa pisi yuyayniyuq runakunaman, hinallataq mana kallpayuq awchukunaman, kaqllataq unqusqakunamanpas hina hampikunapi hinallataq hampiqkunata mink'aspa. Chayrayku, nuqanchiskuna munasqa wawamasis, imanchispas kashkawanchis hinaqa, qurisunchis wak wawamasikunaman. Amaya nuqanchisllapaq imatapis munasunchu. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, ashwan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.